Kalepa, Mas Bro. Wuih. Onde. Pelan, nak. Hati-hati, Bang. Gas. Wah, gimana langkuang je urang? Lambok-lambok dah. Lambok-lambok dah. Iya, Bang. Oi. Mantap, mantap. Alhamdulillah. Tak laki barenang dah. Tak laki barenang. Oke, sobat semua, kita udah berada di spot mancing kita ya, di Talau Ulak Karang. Oke, Bang Zul, sapa tu sahabat-sahabat kita, Bang Zul? Halo, sobat semua. Hari ini kita telah berada di lokasi spot yang kemarin ya, sobat ya. Kita mau coba lagi karena kemarin kita mancing di sini diburu-buru hujan, jadi kurang puas lah gitu. Mudah-mudahan hari ini kita ulangi dapat lagi yang babon dan mangkalepa. Oke, sahabat, saya mau mancing belanak rencananya, jadi saya nanti pakai tripod. Jadi Bang Jamil sama Kelau, nanti dia mau dengan Lila mungkin. Nah, saya yang nemani Bang Kelau. Nah, gitu. Oke, kita saksikan terus perjalanan ini. Kita lanjut. Semoga dapat menghibur. Oke. Oke, lanjut. Oke, sahabat. Ini Babang Aal juga ada nih. Nah, sapa dulu sahabat kita, Bang Aal. Hai. Oke, ini Bang Aal udah dapat satu ya. Ini Bang Aal nih kadang dia Ilang-ilang timbua dia ya. Ilang-ilang timbua dia. Pergi udah malucu-lucu aja. Ya, malucu-lucu aja dia. Nggak dibawa-bawanya kita lagi. Oke, kita saksikan terus manggalepanya Bang Al. Mantap. Nah, iko abang awak. Pala ma dapek, Bang? Alun. Alun lai. Alun tibo tu. Alun tibo tu. Panaus, Bang, manuang yo tu? Alun yo. Alun je lai. Ha, ni abang kito ni. Bang Yetno. Untuang dapek lah, Bang, nak. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Kalau tadi di mano? Budiak. Ah, ni abang kita ni, Bang Mistan. Sore beko rumah tu ya. Lo ado sikua gatuih lo ado lai. Alun lai. Ni kasa dapek ni ya. Oke lah. Kita lanjut tempat Bang Kelau. Eh, Bang. Oke, kita udah sama Bang Kelau, udah di spot. Mudah-mudahan dapat mangalepa, kan? Mudah-mudahan kita dapat mangalepa di sini, Bang. Onde, talek rekod seterek pertama. Ndak yakin ndak tadi ado strike. Iya, belanak. Wih, payu lo belanak ya. Ah, mantap lah. Poin pertama. Alhamdulillah. Pertama. Balanak. Belanak. Belanak baru. Itu mamong tadi jauh. Oke, poin satu, sahabat. Poin. Nah. Pertama. Alhamdulillah. Poin pertama, bro. Mangalepa. Biasa, belanak. Nggak nyangka tadi itu mau dimakan. Wih, seterek, seterek. Oi, udah makan nila. Lumayan. Lumayan, bro. Uish, mantap, manggalepa. Manggalepa. Wih, mantap, mantap, lumayan, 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 lumayan. Lumayan, kan? Lumayan, lumayan, lumayan. Mantap. Lima jari. Lima jari. Lebih. Oke lah, mantap. Poin dua. Poin dua. Balanak satu. Nila satu. Nila satu. Oke, nambah pundi-pundi amal. Mantap nih, Bang. Poin ketiga kita nih, Bang. Poin ketiga, belanak yang kedua. Belanak yang keduanya. Nah, poin yang ketiga, belanak yang kedua. Oke. Alhamdulillah. Manggalepa, bro. Oke, sahabat, kita pindah lagi ya. Di sini udah 1 jam lebih kita nggak ada tambahnya. Cuman ini yang tadi aja. Nila dua ekor, ya, nila tiga, dua ekor tadi. Kecil. Belanak dua. Kita pindah lagi. Pindah spot. Ya, Bang. Sahabat, kita udah nyampe spot yang kemarin ya. Mudah-mudahan di sini ada manggalepa, ada tambahan poin kita. Tapi di sini udah orang, udah teman-teman kita udah pada ramai di sini. Udah banyak. Nah, itu Bang Jamil. Udah enam ekor katanya dapat. Ini Bang Rial. Dia makan ikan kemarin. Ah, dia bawa. Dibawa lagi ikannya ke sini. Ah, mantap, mantap, mantap. Dibawa lagi kemarin. Mudah-mudahan manggalepa lah, Bang. Nah, ini lemparan pertama Bang Kelau. Li kasa ko? Kasa, Pak, ko? Uis, manjujuik-jujuik. Ai, mantap. Babon. Dapek babon, Bang Misan. Uish. Oi, kasa, oi. Ai, ko iyo ko. Ande. Ande. Asli gadang mah. Tolong Al, tolong Al. Ais, mantap mak, oi. Pamer dulu, pamer Bang Al. Waduh, dapat, mantap, mantap. Babon. Ish, 1 kilo dah, Bang? Sakilo. Sakilo. Pejantan ya. Yang pejantan kan, Pek? Ya. Oke, mantap, Bang. Oke, mantap, mantap, mantap. Seterek. Seterek. Setrek. Balanak. Uish. Hati-hati, Bamong. Semangat, Bamong. Kasa tu, Bamong. Uhu. Iya. Mamam tu. Siah. Wah. Tabibia pulo. Mantap, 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 mantap. Setrek. Wih. Bang, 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 bang. Ape? Lape. Mantap, bro. Mantap. Manggalatiak. Manggalepa. Manggalepa. Yeha. Mantap. Dapek juo. Mantap. Mantap. Balambok-lambok dah. Ha, balambok-lambok dah. Dapek juo sikua lai. Ah, strike. Ui, ui. Uish, mantap. Mantap, Mamong. Batanang, Mamong. Ndak, lai, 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 taruih. Masuak, masuak itu, masuak rampan. Ikannya babon. Sangkuik di baban. Ah, tasangkuiknyo di kudo baban nyo. Kasa tu, Bamong, sakilo. Ai, lapeh, mantap. Ihi. Wuh. Kalau rezeki tu nak ka kama yo. Lapeh. Wah, malawan je baru. Tangguak, Bang. Tangguak, tangguak, tangguak. Oke, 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 oke. Tukang tangguak kito. Pancang, Bang, pancang, Bang. Buka ancik, buka ancik lu. Jangan buka tangguak. Buka, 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 Bang. Tangguak tapi tangguak kabeh. Mantap, mantap. Eh, awak lah sungai ko. Oi. Mantap, mantap. Alhamdulillah. Tak talakik barenang dah. Tak talakik barenang. Ha, penonton. Baik, sakilo, sakilo ameh. Ah, mantap. Penontonnya banyak. Mancaliak Bang Misan strike. Si Al nak mau tukang tangguak lai dah. Baganyi si Al. Eh. Jadi tukang tangguak aja sudah nanyo. Ah, tu ah, tangguak ah. Ui. Iya. Ah, strike lo. Oh, konyo cek layang. Belanak. Ndak ni lah. Iya. Makin sore makin menjadi. Manggalepa belanak ya. Iya. Manggalepa, bro. Manggalepa, Mas Bro. Wuih, asli manggalepa. Wuh. Iya, babon belanaknyo, sobat. Ya, nama ngalatiak ya. Oh, ndak tamakan doh di. Cuma tadi. Oh, talari ka sirip. Mati kan. Ayo, belanak kalatiak-kalatiak pada ya. Mantap, sobat. Manggalepa, bro. Manggalepa. Ah, dapek ketek-ketek. Ah, ni. Ah, lumayan. Ni strike-nyo Bang Jamil. Ah, nila kai? Nila. Nila sama belanak. Satu belanak nila. Ah, nila sudah lah ya. Pulang lai, Bang. Ah, banyak silok tu, Bang, silok, Bang. Ah, lai lah. Lai pado ndak ado. Ma, abang, abang, ma. Tu abang di Daus tu. Alah, bagabuang je, Bang Daus. Alah, barampek dapek iko gabuangan yo. Oi, kiro pempeku lo. Ah, oke, mantap, Bang, mantap. Eh, zong, zong. Zong, masih zong ya. Lah dulu. Eh, Bang Pir. Caliak hasilnya Bang Al sama Bang Mistan. Tengok dulu. Kita tengok dulu. Tengok Bang Al. Kasa-kasa. Ha, ni. Bibit ya, bibit. Ni dapat bibit, Bang Al ni dapat bibit. Angkek, angkek, Al. Ah, itu bibitnya Bang Al. Bang Al. Bibit, bibit. Ah, abang, Wak, abang, Wak, anu dapek. Udah disimpan ini. Udah disimpan ni dalam ember ini ya. Ya, dalam embernya aku simpan. Oke lah. Ah, ni, wuih. Ni bibit ya, sobat ya. Kalau di sini masih bibit nih kayak gini. Mantap, Bang, mantap, Bang. Ah, nggalepa kita kali ini, Bang. Bibit, bibit. Ah, tu mantap tu, ah. Mah. Mantap. Lah, Bang, baliak lah, Bang. Ah, lah, pulang baliak. Oke, sobat, kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.